Xefe Suku Bebonu Koseriu hateten, nia parte sei la tolera ba ema sira ne'ebé halo konflitu iha suku laran. Xefe Suku Bebonu Alfredo da Costa hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Komandante Interinu Eskuadra Dom Aleixo, Inspetór Polísia Domingos Pinto, inklui ofisiál polísia suku sira. Líder komunitária ne'e hateten, nia sei la tolera joven sira ne'ebé gosta halo krime iha suku laran, no bainhira mosu krime ruma, maka nia sei fó uluk sansaun ba sira, molok parte seguransa to'o. Ba Bebonu, ba sira ne'ebé mak hakarak koko krime, di'ak liu haree imi-nia eskola, eskola, haree imi-nia atividade saida mak bele halo, imi halo, di'ak liu mak ajuda imi-nia an. Ba Bebonu. Ba krime, xefe suku Bebonu sei la fó, sei la tolera. Mezmu ha'u la'ós polísia. Maibé ha'u aman iha suku, ha'u sei la halimar ho kriminozu sira ne'ebé mak hakarak hamosu konflitu iha suku. Apoiu totalmente ba Bebonu. Ha'u la'ós halo ami-nia saru ba ami-nia província. Di'ak liu ajuda inan-aman sira, haree imi-nia eskola, haree buat ne'ebé imi halo, imi bele halo. Imi hakarak, imi hakarak koko, hamosu konflitu, dala ida tan, ha'u ko'alia loos de'it, antes polísia to'o ha'u uluk. Sé mak hamosu, nia atu subar to'o iha ne'ebé mós, ha'u lori. Ha'u sei kaer nia lori mai iha eskuadra, mós Dom Aleixo. Agora, por ezemplu, seidauk iha, sira atu monta lampu, kada bairru, bairru. Lampu bele monta, maibé labele dansa. Labele, ba Bebonu. Labele dansa iha, por ezemplu, laran, lampu ne'ebé mak ita-boot sira tau. Se ita-boot sira tau, ita-boot sira dansa ne'ebá, ha'u sei baruk para tiha. Aleinde ne'e, nia mós bandu joven sira iha suku Bebonuk harii prezépiu iha estrada ibun, labele dansa iha prezépiu, no toka múzika festa nian iha fatin prezépiu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.